Au lendemain de l'incendie qui a ravagé l'atelier de la société Foko Confort au quartier Ekié, dans le 4e arrondissement de la capitale, la désolation est totale. À l'intérieur de l'usine, machines de menuiserie, chaises, tôles, planches et divers équipements sont calcinés. Les flammes n'ont laissé derrière elles qu'un amas de débris fumants, témoignant de l'ampleur des dégâts. Selon certaines sources, l'incendie se serait déclenché aux environs de 20 heures et en quelques minutes, le feu s'est propagé avec une rare intensité, réduisant une grande partie du matériel de production en centre. Alertés, les sapeurs-pompiers, arrivés sur les lieux, maîtrisent les flammes et circonscrivent le feu, même si son origine reste inconnue. On a vu une flamme qui est sortie d'avant sur la toiture. Bon, nous avons essayé d'appeler les pompiers. Tout le monde même du quartier est sorti, la flamme s'est tellement répandue. Mais grâce à Dieu, les pompiers sont vite arrivés, ils ont essayé de maîtriser la flamme. La flamme, plus de peur, plus de mal, il n'y a pas eu mort d'homme, mais beaucoup de matériel a été perdu. Pas eu mort d'homme. Nous avons essayé de casser les cadenas, mais on ne pouvait pas y entrer. L'enquête ouverte permettra sans doute de déterminer les causes exactes de cet incendie. Approchés par notre rédaction, les responsables de la structure n'ont pas voulu se prononcer sur le bilan des dégâts. Toutefois, ce qu'on l'on sait pour le moment, pas de pertes en vie humaine, mais les pertes matérielles sont considérables et laissent entrevoir d'importantes conséquences sur cet atelier. En attendant les conclusions des investigations, les lieux portent encore les stigmates d'une nuit où le feu a tout emporté.